Azul, ansuf yis-wen, u ansuf yis-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef uḥric amenzu n temlilit gar terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel akked tin n Cclef, d yiwen uḥric ifukken akkagi tura, ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ, anda nwala quand même tarbaɛt n la JSK xedmen lmeǧhud-nsen bac ad fken udem di lfayda-nsen i temlilit-agi, meɛna ur ssawḍen ara. Ula d Cclef tessufeɣ-d accaren-is, ula d nettat tebɣa ad d-tawi, meɛna Mejadel yexdem leqdic lɛali, yeṭṭef-d waḥed n sin les tirs, yeṭṭef-d abalun, donc isellek tarbaɛt-ines. Ad wen-d-fkeɣ kan la composition n l'équipe amek i d-tella deg uḥric amenzu, umbeɛd ad nuɣal deg uḥric wis sin, ad nẓer wid ara d-ikecmen, wid ara yeffɣen, et cetera. Donc, ikcem-d Mejadel, Geṭṭal, Craytiya, Buḥkak, Suyad, Uld Ḥemmu, Ben Yusef, Buxencuc, Buɛaliya, Zerdum akked Watara. Wid imyuraren i d-ihegga Milud Ḥemdi bac ad ilin d les remplaçants, Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Ben Zayed, Bumecra, Genina, Mwaki akked Ɛlili. Donc, voilà, grosso modo, ad d-smektiɣ kan les arbitres, akka tettwalim dakini d Ben Yeḥya, Biyuḍ, Ḥemlawi, Bucaker. Donc, ifuk uḥric amenzu n temlilit-agi-ni. Ad nuɣal deg uḥric wis sin, ladɣa mi ara ifak, ansi ad nerzu ɣer unnar umenzu n novembre, anda imahat ad wen-id-nesɛeddi kra n tṣawart dinna srid ma nufa amek ad tent-id-nesɛeddi. Ma tella la bonne connexion, ma yella wamek, ad nseyyi ma ad d-nkumanti syenna. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ deg uḥric-agi amenzu, ulac ar ulac gar la JSK akked Cclef. Ad nẓer deg uḥric wis sin, neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK. Bien sûr, akken ad teffeɣ i la zone dangereuse, la 15e position, mačči d ayen yessefraḥen. Ilaq ad terbeḥ tineqqiḍin n wass-agi dakini di Tizi Wezzu, wa d-terbeḥ anda nniḍen bac ad tejbed iman-is. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ kan tura. Ad nuɣal mbeɛd aḥric wis sin, neɣ akk i taggara n uḥric wis sin, imahat ad d-uɣaleɣ dihin deg unnar umenzu n novembre. Ad wen-id-awiɣ ayen zemreɣ ad wen-id-awiɣ, ttṣawer diɣenni deg umkan, ma yella wamek, axaṭer teẓram teṣɛeb ddeɛwa, mačči ɛeddi kan ad txedmeḍ kra, u nekkni diɣenni temɣar les difficultés. Donc, mais quand même, malgré ça, ad seyyiɣ ad wen-id-awiɣ deg uḥric wis sin kac ḥaǧa ara ken-yessefraḥen, neḍmeɛ ad d-nawi un bon résultat, ad d-nwali un bon résultat dinna. Ihi ad ken-ǧǧeɣ ar uḥric wis sin neɣ mbeɛd aḥric wis sin. Amek ara d-nuɣal dihin deg unnar umenzu n novembre. Tanemmirt-nwen, ar tufat.